Bhí an comórtas Oireachtas Rince na hÉireann ar siúl an teachtain seachata ón 11 go dtí an 17 feabhra i Gaelacha. Faoi rinceoirí ag rince 3 nuaire i ngach comórtas agus meascán de rial, jig, nó chorn fipa agus set tradiisiúnta. Bhí deis gom labhairt le dearbhaile, múntúir rince agus freitas na rinceoirí faoin comórtas. Tá seo Oireachtas Rince na hÉireann an seo ag Áirne agrithe ag an comisiúnar an gaeilge. Si de teacht ó 7 tír déag inis, so tá sé ar fud an dóna lig, agus tá sé de lig ag teacht chun dé céirí chun dása an seachtain seo. Olbhán bhí na gceistem rih na comórta ná dhéanamid 3 cleachta rith na seachtain agus bíon golóir ceardlán agam ar an deir seachtainna a gur cúpla ó an clig. Is even na cóide atá déanta agam as an rince Gaelach. Tá tror de cóide is fear déanta agam. Nuair gríomhann an faoin rince Gaelach ná bheiths cóir lochdaicanta ó bhór agus is brean bhar an ádáin agus bíon an fuama bhuscailt gom an státe currently just glundar a chrí. Well, ben glór bhán le duna tatas go dtíon commarta chatta bheith giche sláán túil tatas an seaach résos go dtíon commarta agus san cinnte go tú ggóilneartaisce agus colla go má. The clock breis is 1900 rinceoirí pórteach ansá i Gaelacha im líana. Rachaigh annachchuidas na hamathirí a fuair eaglaíoch ar ráig go dtí Oireachtas Rince na Cruinne a bheith ar siúl ón 4 feithid go dtí an 11 de mí Márta in Glasgow. Jamie Ó Flanúra, Nuacht Cúla4, Chunta Géirí.